Esta es la parte de adentro de la puerta del chofer. Ya ahí tiene lo que se llama el óxido protection, el protector de óxido, que ya ahí no viene más óxido para atrás. Miren qué belleza. Miren qué belleza. Por toda la parte de adentro. Ya ustedes saben, seguimos trabajando en la Studebaker 1939. Ya saben, 1939, Studebaker.